Salut les amis, ici Chris, comment allez-vous? On se retrouve aujourd'hui pour l'ouverture de la Mini-Tin Ronflex avec deux meltants qui se trouvent sur son gros bidon. Donc on a déjà ouvert les Mini-Tin de Pikachu et d'Evoli et donc là on va s'ouvrir celle de Ronflex de Pokémon Go. Allez, c'est parti, si j'arrive à l'ouvrir pour... Toujours des difficultés. Je vais sortir Monsieur Ciseaux. Avec lui, c'est radical. Voilà, ça devrait le faire. Moment ACMR de l'ouverture de la mini. Hop, c'est fait. Hop, on s'ouvre ça en espérant avoir du lourd. Donc nous avons le jeton de Pikachu qui est plutôt simple mais très sympa. Hop. La carte de Ronflex qui avec donc les cartes Evoli et Pikachu. Donc ça fait comme ça. Si je me trompe pas, c'est en décalé. Et donc lui, Evoli, il se retrouve un peu plus loin. Ouais, il y a un décalage. Ça va faire comme le panorama des on s'appelle des mini-tines précédentes où en fait le panorama est en comme ça là. Ça fait une sorte de ça monte, ça descend. Ouais. Je sais pas pourquoi ils font comme ça, et au lieu que ça soit net d'un coup, d'un seul, ils ont préféré encore nous sortir un truc bizarre. Parce que pourtant, quand on regarde l'image de derrière, on a l'impression que c'est tout droit, mais non. Non, les cartes ne sont pas toutes au même niveau. Donc les amis, je vous donne les codes pour avoir des cadeaux sur le jeu Pokémon Go. Voilà, c'est pour vous. C'est moi qui régale. Et donc nous avons bien les deux boosters qui se trouvent donc dans la mini-tine. Et c'est ça qui nous intéresse. Les boosters, les cartes, de très belles cartes peuvent tomber dans ces deux boosters. Peut-être. Espérons. Allez. Hop. Le code pour vous les amis. Encore un cadeau. 1, 2, 3 et 4. Avec une énergie... Foudre. Non, énergie obscure. Énergie obscure. Incubateur d'œuf. Carabaf. Solaroc. Quenotor. Magikarp. Capumain. Nous aurons Meltan. Carapuce. Est-ce que... Pas de radieuse, mais Magikarp en commune reverse. Et on termine avec la rare holographique de Sulfura. Donc comme d'habitude, les cartes holo sont, on va dire, obligatoires. On est au minimum sûr d'avoir une carte holographique. Donc Sulfura. Donc rien d'exceptionnel dans ce booster. En espérant avoir quelque chose dans celui-là. Sinon, ça voudrait dire que j'ai choisi la mauvaise mini-tine. Hop, je retire le code. Et c'est parti.
avec une énergie foudre. Non, énergie plante. Décidément, j'ai pas trouvé l'énergie. Énergie plante. Infect. Capitaine d'équipe Spark. Carabaf. Castorno. Ramolos. Quenotor. Magikarp. Nous avons Cap Humain. Nous avons en carte peu commune Reverse de Stylix. Et on termine avec une carte rare holographique de Ronflex. Donc on va dire Minitine avec rien à l'intérieur. Car ça c'est on va dire c'est obligatoire. Vu que c'est une extension 10.5. Donc on est obligé d'avoir ça. C'est comme non, c'est pas Destinée Radieuse, c'était qui? Si Destinée Radieuse. Oui, comme Destinée Radieuse, etc. Quand c'est 1.5, on est obligé au minimum d'avoir une carte holo. Sur ce, les amis, portez-vous bien. On se retrouve pour l'ouverture la prochaine de Magikarp Minitine. Et à la prochaine. Bye bye.